Магомадов Салихьа, Исаев Исмаила 20 герга цӀийнах болу нах лецна хилла Нохчийчохь полисхоша. Буьйсанна 2 сахьт даллалц хеттарш деш латтийна, цул тӀаьхьа цӀа бахийтина уьш. Шина кӀентан да-нана долу меттиг бийца бохуш лебина хилла гергара нах схьадийцарехь. Серноводскан кӀоштан полицин декъехь адвокат лаца бакъо дӀайоккхуш куьйгаш яздайтинчул тӀаьхьа Нохчийчохь лаьцна латточу шина кӀентан да-нана махкара араделира. Дас чӀагӀдарца, цунна кхерамаш тийсина полисхоша, тӀаьхьа ницкъ беш. Магомадов, Исаев лецира чиллан беттан 4-чохь лахарчу Новгородехь. Битукаев Аслан тобанехь дакъалаьцна ву шаьшшиъ аьлла, мукӀарло дина цара бохуш чӀагӀдо меттигерчу Ӏедалхоша. Вай дидда мостагӀаша хьан мах хадийна, Путина хьуна тахана медаль делла юха цул тӀаьхьа догӀун. Дала тӀаьхье беркате йойла. Кху деношкахь Европан санкцешна бухнисвеллачу Нохчийчоьнан вице-премьерна Висмурадов Абузайдан хьалхарчу бараман орденца совгӀат дина даймехкан динчу гӀуллакхашна аьлла Оьрсийчоьнан президенто Путин Владимира. Патриот цӀарца махкахь гоьваьллачу Висмурадов Абузайдан кху деношкахь дихкира Евробертан пачхьалкхашка ван. Европан кхеташонна хетарехь, Нохчийчохь ЛГБТ юкъараллан векалш лоьхуш, тӀаьхьабевллачийн куьйгалла деш ву ша Висмурадов. Иштта совгӀаташ дина республикерчу даржашкарчу кхечу нахана а. Вице-премьерна Усмаев Вахьидан елла даймахкан динчу гӀуллакхашна аьлла доьалгӀачу даржера орден. Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн финансийн министраллан санкцийн тептаре ваьккхира гӀуран баттахь Усмаев. Коронавирусна дуьхьал маха тухийтина Оьрсийчоьнан президенто Путин Владимира, карарчу хенахь дикачу хьолехь ву иза. ТАСС агенталлин пресс-секретаро Песков Дмитрис хаам барехь, кхаара дуьззина белхаш де ду президент. Хьалхо Песковс кхетийра, Кремло цхьана хӀуманна цӀе ца йоккху, муьлххачу вакцинех пайда эца лерина ву Путин. Оьрсийчоьнан кхоъ вакцина тешаме, пайде ю аьлла тӀедугӀуш. Кхечу пачхьалкхийн политикаша санна, нахана а гойтуш ца тухийтина шена маха президенто. Песковс дийцарехь, камераш тӀе а хьовсийна, прививке ца лиира Путин. Цунна ца деза иштта хӀума. Ведутся проектные работы. То есть лет на 7, на 8.